Desa Ambarata. Pada jam kedua di saat ini merupakan Kansas City versus Ambon 01. Adapun faktor sisi Kansas City mendapatkan Real nomor 9, bertindak sebagai kapten, Open nomor 17, Petra nomor 21, Prince nomor 97, dan Caki nomor 24. Pemain cadangan, DPR nomor 14, Ria nomor punggung 12, manajer Ferguson. Warna kostum hitam, Ambon 01, Opal nomor 96, Heri nomor 11, Arya nomor 17, Pai nomor 7, bertindak sebagai kapten tim, dan Adi nomor punggung 12. Pemain cadangan, Oten nomor punggung 8 dan Dot nomor punggung 10. Manajer Ambon, warna kostum biru hitam. Wasit Bapak Sylvia dibantu oleh AW1, Stephen dan AW2, Bupati. Dalam meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Ambon tuh. Iya, dia dapat. Bari tenang. Oke. Ganti-ganti. Ganti. Ganti, ganti. Apa ini? Apa? Apa? Mana apa dua? Dia pesan apa? 8 juga. Jauh kasi, jauh ka, besok sangka bandera tu iko sa. Setengah mati. Ya. Wasit berganti pemain Kansas keluar. Nomor punggung 24, Cacing, masuk nomor punggung 14, BPR. Gol balasan untuk Aqua 01 dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 8, Joker, skor 1-1. Wasit pergantian pemain Kansas, keluar nomor punggung 14, dan pergantian masuk nomor punggung 12, Rian. Yang tinggi tu, Bang. Cuma dia su dapa kartu lagi, rawan lagi. Dia agak lebar. Ayo, bisa naik. Demikian hasil kedua dengan skor imbang, Kansas 1, Aqua 1.